Rancang bangun, alat pemotong singkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat warga Kampung Limo RT 8 dan yang terhormat lagi Bapak dosen pengampu Muhammad Isro Dianto STMT. Kami akan mempresentasikan tentang mesin pencacah singkong, rancangan dari kelompok kami. Latar belakang proyek ini, metode pengirisan singkong secara manual memiliki berbagai keterbatasan serius. Proses lambat dan tidak efisien, ketebalan irisan tidak konsisten, serta beresiko tinggi bagi operator akibat penggunaan pisau secara langsung. Kondisi ini menghambat produktivitas industri pengolahan singkong skala kecil dan menengah. Untuk mengatasi permasalahan tersebut, diperlukan mesin pencacah singkong yang termekanisasi. Mesin ini dirancang untuk meningkatkan kecepatan produksi secara signifikan, menghasilkan irisan dengan ketebalan seragam kurang lebih 1 mm, serta menjamin keselamatan operator selama proses produksi berlangsung. Mesin pencacah singkong merupakan perangkat mekanis yang dirancang untuk memperkecil ukuran pengirisan umbi singkong guna memperluas permukaan bahan agar proses pengeringan atau pengolahan selanjutnya menjadi lebih cepat dan efisien. Perancangan mesin ini harus menyesuaikan dengan karakteristik fisik singkong segar yang memiliki bentuk silinderis, acak, serta kadar air tinggi sekitar 60% hingga 65%, yang menuntut penggunaan material anti karat seperti stainless steel pada komponen yang bersentuhan langsung dengan bahan agar terhindar dari korosi akibat getah. Secara konstruksi, mesin ini mengintegrasikan komponen utama berupa rangka penopang, corong pemasukan, motor penggerak, sistem transmisi, daya, serta piringan pisau pemotongan yang bekerja memanfaatkan prinsip gaya geser. Proses pencacahan terjadi saat putaran pisau menghasilkan gaya mekanis yang melewati batas elastisitas jaringan sel umbi singkong, di mana kinerja optimalnya sangat bergantung pada ketajaman pisau, sudut potong, dan kecepatan putar poros yang nantinya diukur berdasarkan parameter kapasitas kerja, yaitu kilogram per jam, serta efisiensi hasil cacahan yang seragam. Nah, di sini ada tujuan dan manfaatnya, yaitu 1. Meningkatkan efisiensi produksi dengan mekanisasi proses pengirisan singkong secara signifikan dibandingkan metode manual. Nah, yang kedua, standarisasi kualitas irisan singkong dengan ketebalan seragam, yaitu kurang lebih 1 mm untuk meningkatkan konsistensi dan nilai jual produk. Nah, yang ketiga yaitu penerapan ilmu elemen mesin dalam perancangan alat tepat guna yang ekonomis, efisien, dan mudah dioperasikan. Nah, konsep desain mesin itu mesin pencacah singkong dirancang dengan konsep pencacah vertikal menggunakan piringan pisau berputar sebagai elemen pemotong utama. Tipe pencacah vertikal dengan piringan pisau berputar pada poros horizontal, motor listrik 1 HP sebagai sumber tenaga penggerak utama mesin, transmisi daya melalui sistem puli dan sabuk V untuk reduksi kecepatan. Singkong dimasukkan dari hopper di atas, diarahkan ke zona pemotongan. Pisau berkecepatan tinggi mengiris singkong secara konsisten kurang lebih 1 mm. Nah, hasil irisan langsung keluar melalui cut di bawah piringan pisau. Komponen penggerak motor listrik. Motor listrik dipilih sebagai sumber penggerak utama mesin pencacah singkong dengan spesifik sebagai berikut. Dayanya 1 HP sekitar 740 watt dengan kecepatan 950 rpm. Jenis kelistrikannya AC 1 fasa 220 volt. Pemilihan motor listrik didasarkan pada keunggulan, operasi bersih, bebas polusi asap, tingkat kebisingan rendah, perawatan mudah dan ekonomis, cocok untuk di lingkungan produksi pangan. Komponen transmisi. Puli driver dipasang pada poros motor berdiameter 3 inch, sedangkan puli drive-in dipasang pada poros pisau berdiameter 8 inch. Rasio diameter ini menghasilkan reduksi putaran dari 950 rpm di motor yang menjadi sekitar 356 rpm pada poros pisau untuk kecepatan iris optimal.
Material kedua puli menggunakan aluminium cor yang bersifat ringan namun kuat, sehingga mengurangi beban inersia pada sistem transmisi. Perputaran alur berbentuk V memberikan cengkraman yang baik terhadap sabuk, meminimalkan slip dan memastikan transmisi daya yang efisien dari motor ke pisau. Selanjutnya ada komponen transmisi V-belt tipe M68, terbuat dari bahan karet sintetis dengan serat nilon sebagai penguat di dalamnya, memberikan fleksibilitas tinggi sekaligus daya tahan terhadap beban dinamis dan panas operasional. Bentuk penampang transpesium pada V-belt dirancang untuk mencegah slip pada alur puli serta meredam hentakan beban secara efektif, sehingga transmisi daya dari motor ke poros pisau berlangsung halus dan stabil. Selanjutnya ada komponen poros utama. Yang pertama ada material, baja karbon konstruksi S30C atau S45C dan ketahanan puntir tinggi. Yang kedua ada ujung poros dibubut halus untuk dudukan pasak mengunci puli dan pisau. Yang ketiga mampu menahan beban torsi dari transmisi sabuk puli secara stabil. Selanjutnya ada presisi dimensi, memastikan keselarasan komponen rotasi mesin. Selanjutnya ada komponen penopang, bantalan atau bearing. Pillow block bearing tipe UCP dengan housing besi cor. Desain kompak memudahkan pemasangan pada rangka mesin tanpa memerlukan presisi tinggi dalam penyelarasan poros. 2 unit bantalan dipasang di kedua ujung poros utama untuk meredam gaya radial akibat ketegangan sabuk V-belt dan memastikan putaran poros tetap stabil serta minim getaran. Komponen pemotong piringan dan mata pisau yaitu ada 2. Yang satu, piringan besi plat tebal berfungsi sebagai dudukan pisau yang terpasang kuat pada poros utama. Konstruksi piringan dirancang seimbang untuk meminimalkan getaran saat berputar pada kecepatan tinggi. Yang kedua, 4 bilah pisau stainless steel food grade terpasang pada piringan, mudah dilepas dan diasah ulang. Desain modular memudahkan perawatan dan penggantian pisau tanpa membongkar seluruh mesin. Komponen casing yaitu hopper dan cut. Hopper dipasang di atas dengan kemiringan optimal untuk memandu singkong masuk secara lancar ke arah pisau berputar, memastikan proses pemotongan yang konsisten dan aman. Cut dipasang di bawah piringan pisau dengan kemiringan ke bawah, sehingga hasil irisan singkong langsung keluar secara gravitasi tanpa hambatan. Yang ketiga, material keduanya menggunakan plat besi tipis yang ringan namun cukup kuat, sehingga tidak menambahkan beban berlebih pada rangka utama mesin. Struktur rangka utama diantaranya ada besi siku, hollow mill steel ST37 40 x 40 mm atau 4 cm x 4. Tebal sekitar 2 mm, ringan namun kuat menahan beban operasional mesin. Terus ada las listrik digunakan pada setiap sambungan rangka untuk memastikan kekakuan maksimal dan ketahanan terhadap getaran. Dimensi rangkanya antara lain 600 x 340 x 650 mm. Dirancang untuk menopang seluruh komponen, meredam getaran dan menjaga kestabilan mesin saat beroperasi. Evaluasi kerja mekanis mesinnya, reduksi putaran motor awal tuh 950 rpm, putaran pada poros pisau 153 rpm. Rasio reduksi 6,2:1 melalui sistem puli dan sabuk V. Kecepatan pisau optimal untuk menghasilkan irisan tipis dan merata. Torsi dan kapasitas potong. Torsi yang dihasilkan pada poros pisau tuh 5,5 Nm. Cukup untuk mengiris serat singkong secara konsisten. Daya efektif 746 watt atau 1 HP dari motor listrik AC 1 fasa. Hasil irisan seragam dengan ketebalan lebih kurang 1 mm. Evaluasi kekuatan struktur rangka. Beban total statis yang bekerja pada rangka mesin sebesar kurang lebih 264 Newton
meliputi berat motor listrik 1 HP, berat komponen transmisi, berat piringan pisau dan casing. Seluruh beban didistribusikan merata pada struktur besi siku ST37 40 x 40 mm yang dilas dengan metode busur. Faktor keamanan hasil analisis kekuatan struktur rangka yaitu faktor keamanan 10,8, nilai minimum yang disyaratkan yaitu 1,5, status aman dan stabil. Faktor keamanan 10,8 jauh melampaui batas minimum, membuktikan rangka mampu menahan bahan operasional dan getaran mesin secara andal. Produktivitas dan estimasi biaya. Kapasitas produksi 60 kilo singkong per jam, 600% lebih cepat dari metode manual. Irisan seragam kurang lebih 1 mm, operasional stabil dengan reduksi putaran 950 rpm menjadi 153 rpm. Torsi pisau 5,5 Nm cukup untuk serat keras, cocok untuk skala UMKM dan industri kecil. Estimasi biaya material, motor listrik 1 HP kurang lebih 1.350.000, besi siku dan plat rangka 790.000, sistem transmisi 245.000, pisau dan bantalan tuh 450, total biaya 2.835.000. Solusi ekonomis dan tepat guna. Sekian presentasi dari kelompok kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Sebentar dulu ya teman-teman, kita mau bagiin brosur buat teman-teman nih yang mau ada temennya atau keluarganya ingin daftar di Unpam, silakan brosurnya. Ya, kurang lebihnya mohon maaf ya bila ada kurang-kurang kata atau apa gimana. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih ya udah dengerin sampai selesai.